Chase, come on, let's go. It's all right. Hey, get up. Get up. Get up. Get up.
right there. You're good in line. You're good in line. Hey, hey, out the box. Ryder and Sven. Ryder and Sven, out the box. Yeah, Sven, stay right there. You're fine there. You're fine there. First step, we drop. First step, we drop. Wait. No, no, no. Check.
Get one, Slammers, let's get one. Push up! Sorry. Yeah.
Turn! Come on!
a couple. Hey, good recovery, man. Bobby, you're starting. Thank you.
time. Danny!
Bobby, on a man. Ricky! Right here. No, Jackson, you're right. Ricky, pick him up. Wait! Yes, it is! Come on, Ben! Come on, Ben! Come on, Ben! Jackson, back in. Come on, Ben! Wait! That's more like it? Oh,
Flanders scored. Stop! Back! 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 Back
10 minutes. Jump, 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 jump
Time, time, time.